ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai, shim lum ai nhtoi rai u ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan shakram dat lu ga ai. Dai ni Jun lai shata, 16 ya, laban hpang pat 2 ya shani re, Jinghpaw shata, 3 da, 11 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, Nakgup Hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 11, kaji 20 kaw nna 24 du hkra rai nga ai. Hpa majaw nga yang, nang hta dan ai mauhpa magam bungli ni hpe Sodom hta e shabyin taw gaw, dai mare gaw dai ni du hkra naw agring nga na rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Karai Kasang gaw dai ni na aten hta anhte hpe mauhpa chyeju kumhpa jaw ya nga ai. Rai timung, anhte gaw hkap la ai lam n nga, n gawn n sawn shalai kau chye nga ga ai. Sak hkrung ai chyeju mungga hpe dingyang hti sumru madat hkam la let, mabyin masa amyu myu hku nna, Karai Kasang jaw ai kabu gara ai, ngwipyaw simsa shim lum ai chyeju hpe hkam la lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, Nakgup Hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na Nakgup Hpung labau lamang hpe bai gam kran ai aten hta, lai wa sai aten hta, Zinlum sasana 100 ning hpring ai labau kaw na naw ngam nga ai daw hpe bai matut gam kran ya na nngai. Shiga madat nu wa ni, Zinlum jau ginwang, Nakgup Hpung shang wa ai 100 ning hpring ai Nakgup Hpung labau hpe tsun ga nga yang, shawng nnan ndai Zinlum mare buga kaw nga ai Gauri du ni a lam hpe shawng tsun dan na ra nga ai. Shing rai, Zinlum jau ginwang a lam garai n tsun yang, Wa Jau Jewelry gaw Lamai Bang kaw nga nna, Zinlum kaba na lazum hpawhkan hpe shawng nnan hpung jahtawn ai majaw, Gauri du ni a lam loi mi jahta dan mayu nngai. Gauri buga masha ni Aji Jau Hpa Hkun ngu ai hpe yawng e tsun chye ma ai. Shi gaw hpaji grai rawng ai hte laklai ai alawng marai lu ai wa mung rai nga ai. Myen ga, Sam ga, Miwa ga, Miwa laika ni mung atsawm sha chye tsun chye shaga ai wa re nna, Myen hkawhkam ni hte pyi hpaji shingjawng ai wa re ai lam hpe chye sawk sagawn lu ai. Manmaw lawu, Singhkan, Wubat Hkum Lai hka gyip shara hta Myen hkawhkam gaw hka lam hku hkun hkang se hta la, Jau Hpa Hkun gaw hkrang lam mayan hta sha rai nga yang, shi ahkun hta lu ai shara hku masha law law lai u ga, ngu yaw shada let, Mali hka e maing taing law law sa jun da sai da. Shing rai, hka rang lam hkawm sa ai masha grau law ai hte, ahkun mung grau law ai sahte kaba tai wa sai rai. Dai lam hpe Myen hkawhkam wa na wu ai majaw, shi hpe sat na matu lung wa yang, tsan ai de hprawng ra mat nu ai da. Ya, Aji Jau Hpa Hkun gaw, Azi, Wang Gaw Ga, Du Wa, Wi Kau La ngu ai wa hpang de hprawng lung mat wa sai. Dumbung hka maga, Wui Tsan Hkung, shangu atsat la sai hkaraw ngu ai shara kaw, shingbwi hte galup ai nta kaba galaw ya rai, makoi da ma ai da. Myen hpyen hkoi ai hpang, Wunggaw du wa Wigau La gaw shi hpe Sinlum ga de bai sa sa da sai da. Shing rai, chyeju dum ai hku nna, Sinlum jau ginwang kata na, Wu Teng, Wunggaw ga hpe kumhpa jaw da sai rai. Tauhpa Hkun mung, Sinlum kaba, Namhpak Hka rum baw kaw shara jahkrat wu ai. Dai shara kaw mung, Myen hpyen ni bai wa du gasat nta mung nat kau ya re majaw, shi a mungdan up tara laika ni lu kashun la lu hkra nga shakut yang, nma kaba kap la nna, machyi kaba hkrum let, nsoi nsa htum mat ai da. Shi si mat tim, shi a lam dai ni du hkra naw hkai lang nga ma ai. Shi gaw mandan lakle mung grai chye ai wa re da. Kalang mi hta, shi bu hkawm jan du mat nna, Myen hpunggi jawng langai mi kaw manam yang, hpunggi wa hpe shat shadu sha na matu, hpun loi jaw rit ngu hpyi yang, hpunggi wa gaw, n lu jaw ai, nang chye hku di u, ngu sai da. Shaloi, Tauhpa Hkun gaw nhtu shaw la nna, shi a shinglam kahtam ahkyep ju nna, shat shadu sha dan ai. Hpang jahpawt shi wa mat ai hpang, hpunggi wa sa mada yu yang, shinglang n re nna, hpunggi wa a jawng shadaw langai apawt daw hpe kahtam ju mat wa ai sa mu nna, dai hpunggi wa grai mau mahka mat ai da. Bai Gauri Du ni gaw, Talawji, ngapyaw daw, maga hku lamu ga tam hkrat mat wa yang, Alaw bum mayan kaw nna, Sinlum hkrang maga de yu dat yang, Sinlum ga gaw lamu ga kaja ai hpe mu nna, Alaw, hkauna galaw sha grai mai nga ai, shat n gawt she rai nga ai law, wora ga de she htawt ga, ngu ma ai da. Dai kaw nna, Walawng Hka hte Namhpak Hka lapran Sinlum Kaji ngu hkring sa la ai shara hpe, dai ni Sinlum Kaji ngu shamying lang nga sai re, nga ma ai. Ndai Sinlum Kaji mung Sinlum jau ginwang kaw e lawm nga ai. Shawng de shaning law law, Malang Gawng wa ngu ai hpung masha langai sha nga ai kahtawng re, hpaji tu malang brang tawng ni a nta ni rai ma ai. Shing rai, Gauri Du ni ngu ai lamu ga hpe Gauri Krung ngu shamying mat wa sai re. Gauri myu sha ni gaw Miwa mung Gauri Lungchawn ngu ai shara e nga pra hkrat wa ai majaw, Gauri Krung ngu shamying ma ai. Dai Miwa ga shara e zi ga tsun shaga ma ai re. Dai re majaw, Gauri masha ni zi hku dum sa ma ai da. Sinlum jau ginwang a sasana shang ai 100 ning hpring labau kaw na naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta e bai hkap madat la lu na ga ai law. Ya matut na, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, masha law malawng pyaw pyaw rai nga mayu ai ngu tsun nga ga tim, bungli galaw masat n sa ai, ana zingdi law ai, mungdan n simsa ai lam ni hpe sum manat ja nna, jahpawt jau jau yu prawt ai hte, u num ji ni a pyaw ngawn ai nsen, hkam kaja ai rai asak hkrung lu ai, nta masha ni hte rau hkum shaga, mung shahta lu ai lam ni hpe gaw malap kau nga ga ai. Lai wa sai chyen na manghkang ni byin mayu ai hku n byin wa ai majaw, myit ru tsam bu bang a tim, machyu nna grai naw asak hkrung let, grau naw shakut ra nga ai ngu ai hpe myit hkawn nna, makau grup yin na masha ni hpe byin lu ai made, tsawra matsan dum, tinang lit ang ai amu magam ni hpe kasang kalang rai galaw lu hkra shakut na ra nga ga ai. Lai mat wa sai chyen shut kau sai lam ni, myit gareng gari ai lam ni hpe sumru yu nga let, myit tsang nga yang pyaw lu na n rai nga sai. Happiness comes from your heart, not from surroundings nga matsun hte maren, pyaw ngawn lu na gaw, arawng aya ja gumhpraw ahkaw ahkang ni hte n seng nga. Tinang a myit kraw kata kaw nan pyaw ngawn lu hkra, gara hku hkam la na sha madung rai na re. Ngwipyaw lam hpe masin salum hta sha hkam sha lu mai nga ai rai nna, myit masin simsa ai masha hta sha pyaw hpa lam ni lu la mai nga ai. Dai wa gaw dinghpring ai hku nga sa nna, masha kadai hpe mung n ju n dawng myit n nga ai majaw, mai kaja ai lam hpe mung mu tam lu wa ai. Tsawra ai nu wa ni, Tinang hta n nga ai, n lu mai ai lam ni hpe myit mada let, ra maring nga ga ai kun? Madang grit ai shara hta sha nga lu ai rai tim, n dut n tang atsang awang re kabu pyaw lu ai namchyim hpe lu la na matu, myit galu kaba hte ra sharawng na ra nga ai. Bai lachyum nga ai hkrak re pyaw hpa lam lu na hpe madi shadaw ya ai lam ni gaw, tinang hta yaw shada pandung myit shingran nga nna, maju hku maju kam ai myit rawng u. Tinang hpe myit n pyaw shangun ai akyu n rawng ai lam ni hpe malap kau lu hkra shakut u. Tinang galaw nga ai kambau magam bungli hpe manu shadan nna, du wa na ten a matu myit shingran myit nchyan ni tawn da nhtawm, tinang kung kyang ai lam ni hpe masing jahkrat nna, ang ai amu magam ni hpe masha yawng a matu akyu shabyin ya lu ai machye machyang gaw, anhte hpe pyaw pyaw rai nga shangun lu ai. Tinang hkum nan hkam sha nga ai, myit machyi ai, myit tsang ai, myit masin kunghpan ai lam ni n nga ai a majaw, jahnup mat wa yang, pyaw ngawn ai ngu ai namchyim hpe lu la mat na n rai nga sai bai nna, maju hpe akyu jaw ya ai sat lawat arawng aya hpe, kaja ai maga de akyu jashawn lu hkra, myit hkawn nga ga. Pyaw pyaw rai nga lu ai wa asak hkrung nga jen, myit dik myit pyaw hkam kaja, asak galu hkra nga na hpe madi shadaw ya ai. We study to process. We process to share. Tinang lu tawn ai ahkaw ahkang machye machyang rung rai ni hpe, byin mai ai made ra kadawn nga ai wa hpe, karum jaw ya, kam garan kachyan lu ai rai yang, dai mung myit pyaw shangun lu ai lam langai mi rai na re. Ga shadawn mabyin langai hpe yu ga nga yang, lu su sahte madam gaw, jawn na mawdaw nga shara sun wang law law madu nna, nta kaba kaw shaning law law shingnu nga lu ai rai tim, myit pyaw hpa n lu la ai majaw, myit ana tsi du wa hpang de hpaji hpyi na matu sa wa ai shaloi, si gawk kata, kabu gara let jasan jaseng amu magam galaw nga ai Mary hpe mu dat ai shaloi, manang wa nang hpe yu yang, grai myit pyaw na zawn i ngu nna san dat wu ai. Mary gaw, ngai gaw shingnu nga na dum nta n lu, manu dan rung rai ja gumhpraw sutgan ngai n lu ai rai tim, ngai hte rau nga ai makau grup yin na masha ni hpe, dang lu ai made karum lu ai majaw, grai myit dik myit pyaw simsa nga nngai, ngu nna tsun dat ai. Madam gaw ngai hta ja gumhpraw law law nga ai. Ngai hta gumhpraw hte mari la lu ai rung rai ni, grai nga ai rai tim, gumhpraw hte mari la n lu ai, myit ngwi simsa lam ngu ai hpe ngai hpang gara taw nga ai ngu myit hkam la nhtawm, dai shani kaw nna madam gaw, matsan mayan masha ni hpe karum ningchyum ai uhpung hpawng hpe hpaw ninghtan da nna, lit hkam amu magam bungli hpe gung hpai let pyaw ngawn ai prat hpe mung gaw sharawt la lu mat ai. Tsawra ai nu wa ni, ngwipyaw ai ngu ai gaw ja gumhpraw gade lu su ai hte n seng nga ai. Masha hpe gade daram karum jaw lu ai, akyu jaw lu ai sha madung re ai lam ndai mabyin kaw nna lu la nga ai. Dai majaw, tinang lu tawn sai ahkaw ahkang, rung rai, atsam arai ni hpe, mungkan ga makau mayang na masha ni hpe shatsawm shahtap let, kabu pyaw lu hkra sak hkrung na ahkyak nga ai. Ya matut nna, Sara John N Hkrai Mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Tsawbung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawn Bang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung kaw du daw nga ai Rita Pau Sang Hpawk wa gaw, hkungga ai myit tsun e, ya ten hta sadi maja nna hkawm sa ga. Anhte nkau gaw masha kasha hpe masu woi mat re ai ni grai law nga ai, nkau mi gaw gara de du mat ai pyi n chye mat sai, si ai kun, hkrung ai kun pyi n chye re ai, grai law wa nga ai. Dai majaw sadi sahka ga, ya prat gaw masha shada she hkrit hkat ra ai prat re majaw, ga malai nga ai zawn, tinang a hpyen gaw tinang a sumpu kaw rawng nga ai nga ai re majaw, grai sadi maja let hkawm sa ga nga nna shana dat nga ai. Shawng nnan Manmaw Sara Daw Ginwang Namlimba Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang Mugawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw bai wa shanu nga let e, Ganbau magam bungli a majaw Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe hkap madat nga ai ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ngai hkum nan mu mada hkam sha lu ai lam hpe bai gam garan kachyan dat lu nngai. Asak kaba sai ji wa ni gaw tsun chye ma ai. Nau yup yang yup mang mang ai da, rai yang nau yup nna yup mang mang ai n re lam hpe hkam sha lu ai. Kaji ai ma, tim asak kaba sai ni rai timung, tinang kaw e byin wa mayu yang, sadi maja na matu anhte hpe sin ai lamu kasa ni gaw amyu myu hku nna, ladat shaw nna, anhte hpe yup mang hku nna, sa tsun hkrang shala dan ai lam re ngu, ngai gaw hkam la ai. Lai wa sai March shata 18 ya na shana hta ngai yup mang mu ai gaw, numhpaw mi langai mi kaw matse labye nat shung nna, ngai hpe hkap magra kawa na nga nna, bum grai tsaw ai de kagat lung wa ai. Ngai mung dai hpaw mi num hpe hkrit nna, shi kagat lung wa ai kaw, kwa masen galu re ai hte, shi a du pawt na shat galawm hte yang e, kwa masen hte ahtu abraw bang ya nna, hpun du hkawng masum re ai lapran hta matep bang kau ai mu nngai. Hpang jahpawt rai jang, ngai magam bungli galaw ai shara hta n myit mada ai sha, kawa masen pawt langai sha nga ai kaw, ngai hkum nan magyi pawt hte yang e ahtu galau taw nna, kawa masen hte ajaw abraw sha hkrum ai, ngu mayu ai gaw, masha wa hpe galaw ai mu yang, tinang hkum nan hkrum sha wa ai lam rai nga ai ngu ai hpe mu mada ai, hkam sha lu ai. Ya anhte shinggyim masha shada da mung, manang wa hpe ngai lu dang sha, lu roi rip hkalem sha, zingri lu sai, tsun jaw matsa mawa kau lu sai ngu nna hkum myit pyaw taw nga, tinang galaw ai yawng gaw tinang kaw she bai wa ai re, Chyum mungga hta mung tsun da nga ai, tinang gat ai nli tum hpe tinang bai shu la ra ai ngu, ja Chyum mungga hpe mung ngai hpe adum ya shangun ai sha n-ga, yawng ni mung dum hprang la ga ngu, shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya ten Shwe Zet buga kaw du taw nga ai Jan Benedict Litsing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hte lai wa sai March shata 19 ya shani, Palana jau ginwang, Palana kaw gaw gap la lu sai nawku jawng hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng, chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe angwi apyaw sha galaw la lu sai majaw, ndang tsun hkra Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Dai lamang hta nnan kaw nna ngut kre du hkra, lam amyu myu hku na krum la ya sai chyeju madu ni yawng hpe mung grai chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi, zuhkung jeng nyoi mahkawn da ai, Nu Yan Wa ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing jau aseng lana sara ninghtawng Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tingrin Roi Ji kaw nna, myu hte mungdan a matu shagu shaja let, asak ap nawng mat wa sai myu tsaw share shagan ni a wenyi ni yawng, Karai Kasang a matsan dum ai hte, ngwi pyaw ai hta pansa nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, mungdan magam hta shagu shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng mung, ngwi pyaw hkam kaja ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, RVA magam gun ni yawng mung, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Kachyi Htu jau ginwang N-gum La mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli hte hkrunlam hkawm taw nga ai Salang Petru Bala Tu Sam kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, nawku hpung ting hpe yu woi awn taw nga ai wa sara byin hte wa sara taw ni, jau mama ni, tara hkaw sara sara num ni, nawku hpung magam hta ap nawng nga ai ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja let, nawku hpung hpe lani hte lani rawt jat galu kaba wa hkra woi awn sinlum nga lu mu ga, nawku hpung masha ni mung, woi awn up hkang ai kata hkan nang hkan sa let, Karai Kasang hpe grau nna chyeju shakawn, chyeju dum chye ni law htam wa u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyin Awng Dabye kaw shanu nga ai Salang Simun Manam Hpang kaw nna, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai, Wa Sara Daw Paw Zing Htung Grawng, Wa Jau Pita Nhkum Zau Tang, Wa Jau Maihkye Mi Awng, Wa Jau Pita Nang Zing Awng La ni a wenyi ni, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Nmawng Chyen Nan mare nnan hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, myit dum nga ai chyeju madu Nu Jang Ma Kawhpang hte Wa Maran Brang Tawng yan asak lu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, ya ten hpyen yen kyem shara shagu hkan, hpyen koi yen let shanu shingbyi nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya nga u ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Htingnan daw aseng, Lungwang mare kaw shanu nga nna, ya ten Htingnan Tsin Yawhan Bawda kaw shanu nga ai Yawhan Htingbu Zau Nan kaw nna, Lungwang mare kaw shanu nga ai Chyinghkai nu Maria Maraw Kaw Bu, Chyinghkai wa Patrick Htingbu Lalung yan hte dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Nu Yan Wa ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shiga madat nngai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw ai nhtoi shaning rai u ga law. Dai ni na aten hta anhte mungkan ga gaw bawm hte kabaw chye ai majan ngam, machyu pala ni a majaw mung, mayang mahkak law law hkrum nga ai re. Bawm a majaw hkra sum dik ai mungdan ni hta munghpawm Myen mungdan mung lawm nga ai zawn, Jinghpaw mungdaw mung munghpawm Myen mungdan kaw na hkra sum dik ai mungdaw langai rai nga ai. Hpa mi rai timung, hkala nba byin yang, magazin ni gaw masha kaba ni hta grau nna lam shagu hta gawng kya ai hte hkra machyi nga ai re. Dai majaw, bawm a tsin-yam hte hkala nba hkrum na kaw na koi yen lu na matu, Mabrang hte Seng Bu tsun jahta da ai lam hpe ndai lamang hta hkam madat la yu ga. Hei, Seng Bu, kaja nga ai? Kaja ai le, Mabrang, nang gaw kaja nga ai? Kaja ai le. Dai ni anhte shanla ai bawm hte kabaw chye ai majan ngam machyu pala ni a lam gaw grai gasang ra ai she rai nga ai. Rai nga ai, Mabrang, ndai bawm ni hpe hpri, hpun, kawa, plastik, kaga hpan ni hte mai galaw nga ai she rai nga ai i? Shi a nsam gaw law malawng sit ai, nam hkan sha ai, maw ai nsam ni nga ai da le, shingra nsam hte bung hkra galaw da ai ga rai nga ai i? Dai sha n-ga, shanhte a hkrang sumla ni mung n bung ai, hkrang kaji kaba mung hkrum hkra nga ai, lata lahpan daram sha kaji mung nga ai, ga gaw mung lup makoi da mai ai. Aten na wa yang, sam wa nna nsam galai shai wa tim, jam jau naw jaw mai ai. Galoi aten hta rai tim, kabaw wa chye ai. Ya hte sha nam kata kaw hpun hta sa ai shaloi, dai baw hte bung ai hpe an lahkawng mu wa ai re le i? Tinang n chye n mu ga ai arung arai ni hpe n mai sa hkra ai, lama ma hte mung n mai kabai ai, ngu sara tsun dan ai, dai hku galaw yang kabaw wa chye ai da le. E le i, anyin dai maga gaw ginsup daw de ngabaw wa gaw shaman chyeju she rai sai. Dai gaw grai gasang ra ai she rai nga ai. Lama na kabaw wa yang, makau kaw nga ai masha ni, dusat ni, hkala nba hkrum ai zawn, si ai du hkra byin wa chye ai. Kaja wa nga yang, dai zawn re ai shara kaw gaw, sing hpe gim majaw da chye ai, nlung ni hpe sumpum da chye ai, nlung ni hpe gumding hkrang jahkrat da chye ai, masip hpe chyit chyai hkrang galaw da ai masha baw nra hkrang hte, nhpan kumda ai zawn re ai sadi jaw kumla ni nga ai re da. Rai timung, dai zawn re ai sadi jaw kumla hpe ngai n mu hkrup ai. Kalang lang dai zawn re ai masat kumla ni gaw, dai makau grup yin kaw nga ai masha ni a majaw shing n rai, du hkra ladaw a majaw mung hten mat chye ai da. Anhte gara hku sadi ra na ta? Dai zawn re ai shara de sep kawp n mai shani sa ai. Bai nna ndai lam hpe masha kaba ni hpe tsun dan ra. Dai sha n-ga, sep tsun da ai gaw, gasang ra na zawn re ai shara ni hpe galoi mung yu maram let sadi maja ra ai da. Dai zawn re ai shara ni gaw, langai, hpyen gasat na matu hpyen la ni jai lang wa ai shara ni, lahkawng, tawng kau da sai, shing n rai, hten mat ai mare kahtawng ni, masum, mahkrai, hka ginhkau hte hkin-kau makau grup yin ni, mali, hka mai lu ai shara ni, manga, hten taw sai lam kaji lam kaba ni, kru, majan byin lai wa ai, shing n rai, hpyen ni jai lang ai, lam ni a lam nten hte lam makau shara ni rai nga ai. Re, dai gaw jaw nga ai, dai lam ni hpe sadi nga ga, an lahkawng sha n-ga kaga ni hpe mung sadi jaw ai gaw, hkala nba n hkrum hkra, karum ai tai nga ai. Bai nna, tinang n du gra ai shara de hkawm sa yang, gara lam gaw n hkrit n tsang ra ai sha, mai hkawm n mai hkawm hpe chye na matu, dai ginra kaw nga ai masha ni hpe galoi mung san sagawn ra nga ai. Grai jaw sa, hkala nba n hkrum hkra koi yen lu na matu, galoi mung n mai malap ai, anhte si a tsun da ahkyak dik ai ni gaw, langai, gasang ra na zawn re ai shara ni hpe san san nga u. Lahkawng, tinang n chye arung arai ni hpe galoi hkum sa hka u. Masum, tinang n chye arung arai ni hpe mu hkup yang, masha kaba ni hpe sa tsun dan u da. Mabrang e, ndai lam ni yawng gaw grai ahkyak ai re majaw, anhte yawng hkan sa ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai lamang hpe Myanmar Humanitarian Fund kaw na madi shadaw ai rai nna, KBC, People in Need hte Humanity and Inclusion uhpu uhpawng ni hku nna jawm shabaw ai lam rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.